mi boy love him belly, just poison it. Bumbo, yuh can't talk. A weh di jungle, dungo, bongo, donga a gwaan? Blaze Dan, a him a lock di place, yuh know. And yuh di best comedy. So big cuz. Weh yuh seh? Yuh can't go cook food. Dog. Oh! What? Mi nah help yuh do nothing. Look fi a man here, yuh can't do dat, man. Alright, mi deal wid it. Alright, alright, alright. Every time, every day, every time a mi haffi a cook, cook, cook. Can't bother yuh, no man. Mi boy love him belly, just poison it. Bumbo, yuh can't talk. Just do weh mi tell yuh seh fi do, dog. Alright. He needs some milk. Yo, cuz, di food ready, yuh know. When I seh food ready, a dat's why mi haffi respect yuh, yuh know, dog. Oh! So, weh food deh? Dog, yuh see something? Yuh blind, bredda? See it yah. So mi get some now, bredrin? Mi get some, man. Ah. Hurry up on yah, mi man. Hurry up on yah. Oh! Wait. Something drop in deh. Yuh taste it first. Fatality. Breaking news. Yes, yesterday mi stumble upon a incident, poison victim backfired. Yuh see mi? Some kinda business, business gwaan. Yuh see mi? Mi nuh know wah happen. So mi ask our civilian round di place. So let's go. Tell yuh, bredda. Mi only see youth a talk to di girl, yuh see mi? And mi just pretend like mi nuh see nothing, yuh know. Mi just gwaan look, yuh know, and see wah dem a do, cau right now him deh a sing one song, weh seh, something, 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 and it a breaking news or whatever. Yuh see mi? TV, yuh idiot? Nah, man, bredda, dat good, dat good, dat good, yuh see mi? Mi only just watch dem mek dem do wah dem waan do, cau mi nuh waan get involved, yuh see it? Man, so page a likkle more, yuh wait. Alright, guys, mi get a picture a him, so it pop up, it deh pon di screen right now. So if unu see him, if unu see him, unu call 1-800 Blaze Dan. That's 1-800 Blaze Dan. Yuh see, cau wi a offer 100,000 fi ketch him, whether eaten or alive. Yuh see mi? Wi out here. Take one trip to di shop. What? Never know seh mi nuh no rice, so mi go to road fi a rice. Mi just get a link wid a rice. Haffi just trust di rice. Run a one boat now, cau mi too hungry.